चैप्टर 5 नेत्रा PRIK एग्जामिनेशन ऑफ आई एंशिएंट मेथड्स परीक्षकारिणो हि कुशला भवन्ति सु 10/5 Proper examination is necessary for the diagnosis. While describing Arista Lakshanas, Akriya Karaka has explained fatal indicators in the eye. This is a guideline for examination of eye. तस्य चेक चक्षुषी प्रकृतिहीने विकृति युक्ते अत्युत्पिंडिते अति प्रविष्ठे अति जिह्ये अति विषमे अतिमुक्त बंधने अति प्रसृते सत्तोन्मिषे सतत निमीशिते निमेषोन्मेष अति प्रवृत्ते विभ्रांत दृष्टिके विपरीत दृष्टिके हीन दृष्टिके व्यस्त दृष्टिके विस्तृत दृष्टिमंडले नकुलांधे कपोतांथे अलात वर्णे कृष्ण पीत नीलश्याव ताम्र हरित हारिद्र शुक्ल वैकारिकाणा वर्णानामन्यत मिनातिप्लुते वास्याता 3/6 नने चाति प्रविष्टे निर्गते विस्तृते संक्षिप्ते संक्षिप्त भ्रूणि जिह्ये विषमे विभ्रांत दर्शने हीन दर्शने नकुलाभे कपोताभे अलात्वर्णे नीलादि विकृतवर्णे अतिचले स्तब्ध स्रस्ते प्रसृते अत्युमिषिते अतिनिमिषिते लुलित पक्षमणि वा असंशा 9/16 1. Eyelids and eyelashes, position, shape and appearance should be observed. यस्य शून्यानि वर्त्मनि न समायान्ति शुष्यतः चक्षुषी चोपदिहेते 8/5 जटीभूतानि पक्षमाणे दृष्टिश्चापि निगृह्यते 8/3 The swelling or shape of the eyelids, updeha, discharges, and matting of eyelashes should be properly examined. 2. Position of eyeball, protuberant sunken oblique. अत्युत्पिंडिते इति अत्यर्थ निर्गते अत्यर्थ उद्गते अति जिह्ये अति कुटिले अति विषमे इति एकं संवृतम अपरं विस्तृतं इति चक्रपाणि 3. Symmetry of two eyes. 4. Alignment and loosening of the structure, मुक्त बंधन. The examination of AKIB and DHNAS is done by pupillary response. 5. Watering of the eye, ati prasrute, nature of the discharges like color, consistency, smell etc. 6. Movement of the eyelids, satat unmilan, satat nimilan, nimesh unmesh ati pravritti. Proper opening and closure of eyelids, increased or decreased blinking, pain or discomfort during blinking etc. 7. Tests for visual acuity to rule out. I. Vibhranta drasti, failure to concentrate. 2. Viparta drasti, abnormal vision. 3. Hina drasti, reduced vision. 4. Vyastha drasti, loss of vision. विपरीत दृष्टि के इति केयुर दृष्टि के कि वा अन्यथा ग्राहिणी हीन दृष्टि के अदूरदर्शिनी नष्ट दृष्टि के वा चक्रपाणि 8. टेस्ट्स फॉर कलर विजन नकुलांधस्तु रूपाणि दिवा शुक्लानि पश्यति कपोतांधस्तु रूपाणि दिवा कृष्णानि पश्यति चक्रपाणि All the colored objects are seen in white for नाकलंध्या and black for कपोतंधा अलात्वर्णे लातस्तु तप्ताम पगारः चक्रपाणि Altvarn is glowing charcoal-like bright red color. The vision may have a tinge of any of these colors: black, yellow, blue, dark brown, coppery, green, turmeric, yellow and white. अदर्शन्म संधाते नेत्रे नष्ट कुमारी के हारीत पुरुषांतरन्यंता कुमारिका चक्रपाणि दृष्ट्या यस्य विजानीयात् पत्ररूपा कुमारिका प्रतिच्छायामि मक्ष्णोर्नैन्मिच्छेघ्रिकित्सितुम् 7/3 9. Examination of Kumrika, pupil. The word Kumrika denotes pupil and refractive medias of the eye. Loss of transparency of it will lead to the absence of mirror image of the person in the eye. Drik Pariksa in Astasthana Pariksa. Examination of the eye, Drik PRIK, is included under Astasthana PRIK or 8 sites of examination. Drik PRIK helps to identify the dominance of dosa and fatal signs. The vitiated vata will result in रूक्षा धूम्रा तथा रौद्रा चला चांतर्ज्वलत्यपि दृष्टिर्यदा तदा वात्रोगन रोगविदो जगुआ योगर्त ना कर
Dryness, mud color of eye, fearful. Too much eyeball movements and burning-like appearance. The vitiated pitta will result in Deepadveshi cha santaptan pitam pittain lochan. Inability to see light, photophobia. Increased heat in the eye. Yellowish discoloration of the eye. The vitiated kapha will result in Jalardra Jyotishahina snigdha mandam kafencha yogartnakar. Looking like filled with water. Lusterless. Looking like anointed snigdh. The features of Dvandvaja and Tridoaj Duti, which are considered as fatal signs are Dvandvadoshe bhaven mishran turna vilochan, shyamvarna cha nirbhugna tandramohsmanvitam. Rodran च रक्तवर्णम च भवेत् चक्षुस्त्रिदोषतः एकं चक्षुर्यदा भीम द्वितीयं मीलितं भवेत् त्रिभिर्दिनैस्तदारोगी सयाति यम मंदिरम. Yogartnakar. The combination of two vitiated dosas will result in the combination of these features. Excessive blinking of the eyes, discoloration to bluish black or red, broken, sleepy and abnormal looking are the features of Sanniptaja Dui. If one eye of the patient swells up greatly and the other eye shrinks, without any obvious reasons, it is an indication of approaching death within 3 days. Other features in the eye suggesting death of the patient are as follows: Jyotirvihina sahsa rogino yasya lochan, ishat krishnan cha niyatam prayati yamshasan. Saraktan krishna varnan cha rodran cha prekshte yada. इति लिंगैर्विजानीयात् मृत्युरेव न संशयः. एक दृष्टिर्चैतन्यो भ्रमणस्फुरित तारकः योगर्तनाकर. Suddenly eye becoming lusterless and black. Eye changing colors to red, black and abnormal again and again. One eye becoming blind without any reason. The tharka or pupil moving excessively and looking broken.